nadie que pase. Ya, espera que pase. Vete a buscar. No sé, cuando quieras. Acaba de doblar a una, ¿no? Lucía, Lucía, ¿dónde fueron? Lucía, ¿dónde fueron? ¿Dónde se fueron? Pablo. No queda. No te sale. No es por eso. ¿No decías que uno que tenía tu hermana? Resultados de la juventud femenina: primera, Ainhoa Miguel Ariana, Oviedo Atletismo, 5:14; segunda, Carmen Velasco Otero, Oviedo Atletismo, 4:25; tercera, Carlota